Nyob zoo me tub Tsim Nuj, kuv yog tus niam tsev uas nyob rau pem Maus Xeem no. Kuv ua tsaug rau koj cov tshuaj uas kuv tau yuav es koj tau xa los rau kuv noj, zoo kawg nkaus na. Kuv noj tau peb as thiv ntau rau hnub no lawm, es tseem tshuav me ntsis txaus noj li ib as thiv ntxiv thiab. Ua tsaug ntau uas koj cov tshuaj uas zoo kawg nkaus. Ces kuv noj tau ib as thiv ces kuv kuj mloog zoo li uas kuv lub cev nws kuj tsis coj khaub ncaws dawb thiab nws kuj tsis mob lawm. Ces kuv noj noj tau tas no ces nws kuj tsis coj khaub ncaws dawb, yeej tu nrho yeej tsis coj li lawm na. Es kuv yog ib tug niam tsev uas kuv coj khaub ncaws dawb ntev heev los thiab. Thaum kuv tus txiv tsis tau tuag ces kuv twb mob tau ntshe muaj 10 xyoo na, ces kuv tus txiv twb tuag tau muaj 10 xyoo ces kuv muab xam los ces kuv twb mob tau 20 xyoo na, kuv muaj tsev me nyuam na. Ces hais rau peb ib tsoom niam tsev uas txom nyem ib yam li kuv na, yog hais tias koj muab koj cov nyiaj coj kho tim hoo maum ces kuv yeej kho kho txaus los. Kuv kho tim hoo maum mas kuv tsuas yog thaum uas tseem nyob rau ntawm peb no mas nws muaj hoo maum Suav nyob thiab os. Tab sis thaum ntej ces kuv mus kho tim hoo maum Suav mas kuv mus kho ib zaug no mas dai peb taub dej no mas kav li uas rau lub hlis los xya lub hlis ntawd xwb. Dhau ntawd ces rov qab mob, ces yog no cov nais maum saum no khiav rov qab tas lawm ces kuv yam no ho mus tim hoo maum Nplog ces lawv dai ib taub dej ces tsuas kav li ib lub hlis tej ntawd xwb ces dhau ntawd ces rov qab mob yam qub na. Ces kuv hnov uas me tub Tsim Nuj uas nyob rau nram Vias no es nws tau qhauj nws cov xov xwm uas hais nws cov tshuaj no na, es zoo coj khaub ncaws dawb, mob tsev me nyuam coj khaub ncaws dawb es noj ces zoo na, ces kuv tau yuav cov tshuaj no coj los noj na. Plaub thaum no kuv noj tau tshuav ib as thiv ntxiv ces kuv noj tau ib lub hlis na. Es muab cov tshuaj no coj los tshaj tawm hais qhia rau peb tsoom niam tsev viv ncaus Hmoob.